Kuv tshuav no kuv muab rau nyab no. Nyab no, koj mus noj qhov no na, kuv tha no no na, kuv txoj qhov no tau, qhov peb nyiaj no peb tsis sab sab yom, tos tau lus kwv li, tos tej kwv rau noj, nyiaj tsis tej nyiaj qhov no tej no na. Koj nyob lawv tsis cia siab, luag yuav saib koj li tsis tsim txiaj. Ces wb ua siab muab neeg tso cia. Wb muaj qhov muag thiab los tseem los tshaj tej tub mas, los yuav cuag tej tub los yuav kab tej tub tej tub. Txawm nrog koj nyob tsis paub khwv, tsis yog twb tsis paub ua li kuv tais yawg tsis paub ua mov noj tsis paub li, es yus los ua tej nyab li ntag. Tsis muaj tsis hais li niam tus nyab. Tus ntxhais no tus ntxhais los yeej tsis yuav li, tus ntxhais tib tug nyab npab npab no los ua rau tej hauj lwm no xwb, tej hauj lwm no yog tsis muaj tej xyov yuav ua cas thiaj ua tau. Ua tub neeg ua dab tsi los twb ua tsis pem li, ua dab tsi los ua tsis tau li. Nyob zoo os phauj, nej puas nyob tsev os? Peb hnub no nej ua dab tsi os? Os, me ntxhais, los tsev os, ntev no tsis tau ntsib koj li os. Los tsev no me ntxhais, ua ntu no mas tib tug dawb paug ntxim hlub tiag tiag li os. Tib tug ntxhais uas ntxim hlub npaum li no, zoo nkauj tsib li no thiab tib tug ntxhais txawj ntse kawm tag siab li no, tsis yuav tib tug ntxhais no mus yuav tib tug ntxhais Hmoob nkauj siab tuaj mus. Ua dab tsi los twb ua tsis tau na, tej kev no luag no ua tsis tau me ntxhais, koj puas paub tias tus no, tus nyab no ces tib tug nyab ua tsuag tsuag nyob sab npab no tuaj es tseem los yuav kuv tus tub na es ua dab tsi ua tsis tau na. Ua mov noj los twb ua tsis paub ua li thiab, ua mov ua muaj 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 ua ces ua tawv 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 thiab ua noj tsis tau li me ntxhais, kav tsij yog kav tsij yog. Kav tsij tuaj hais koj tus tub tuaj yuav kuv na, kuv tej hauj lwm no cia kuv ib leeg ua tag nrho na. Yog me ntxhais, paub tias phauj ces yog ib tug cia siab tshaj plaws yog koj mas, kav tsij tuaj pab phauj ua tej no thiab, tsis paub tias ib hnub no phauj xa txog phav phav xub no mus rau lub qhab xwb ces phauj ib leeg ua xwb ces niag nyab no ces nyab npab no tiag tiag tsis paub pab phauj li. Tsis paub pab phauj ib qho li, kav tsij tuaj sim nrog phauj saum tej no, ob hnub koj los yuav kuv tus tub na, ob hnub kuv muab kuv nyab no xa kiag mus na, koj los yuav kuv tus tub ces koj yuav yog tus uas xwb phauj kuv tej lag luam no pais os, kuv koj kuv li xav loj li loj los nyab kav tsij mus na, niag ntawd kom nyab npab no, koj yuav nyob no tej tsis cas tsis paub cas los kav tsij cas mus ua zaub mov los rau no thiab os. Cas yeej tsis paub li niag nyab npab no no. Niag no me ntxhais, ib pliag zoj kav tsij nyob twg tau no ib pliag zoj kuv mam hais kom kuv tus niag nyab npab no pab nyab ruam no na, es los nqaij dej los rau wb haus. Kuv yog tus nyab nkauj muam tsis vam, ces xa kuv rov rau neej rau tsav. Kev hlub kev zoo ntawm wb yav tag. Phauj ces xav tau koj los phauj tus nyab thiaj li os. Phauj cas tej tus nyab los hais tej xwb los twb tsis txawj thiab na, npab no rau. Tib tug npab no, tib tug no na qhia koj tias npab no tshaj plaws, haus dej, haus dej, kav tsij haus, ib pliag zoj es kuv niag nyab npab no mam li npaj zaub npaj mov no na. Kav tsij haus. Es koj mus kawm tshuav tsawg xyoo mam kawm tiav me ntxhais? Yog, koj mus kawm tiav kawm puas nyuaj thiab os? Kuv ces yog tus keej rau ntais xwb os, yeej tsis nyuaj li os, tej lus ntawd ces kuv yeej paub tag lawm. Yog, es yog li ntawd phauj xav nug tias lo lus Amelikas hais tias ua tsaug no es hais li cas no? Lo lus koj ces hais tias thank you no mas. Yooj yim koj yog. Yog li ntawd ces koj yog tus nyab uas tau hauj lwm thiab yog tus nyab uas zoo tshaj plaws, txawm tsis tag ntawd los tseem tau kawm teb chaws los thiab, tsis zoo tib tug thaij, yeej tsis zoo yam tib tug nyab npab no li npab no nyob pem toj siab tuaj xwb me ntxhais. Yog koj tau nrog phauj nyob ces qhia tias koj yeej tsis nyiam ib yam nkaus li os, tib tug nyab no na. Koj no los kuv yeej paub lawm. Tseem yuav rau rau siab khwv nyiaj muab niag nyab no xa mus, niag nyab no mas yeej tsis zoo li koj li me ntxhais, kuv mas nyiam koj tiag tiag li, thaum koj me los xwb los kuv yeej nyiam koj li os, vim tias koj yog tus neeg uas thaum me los ntxim hlub na. Os, yog li ntawd ces pais tsev os, ib hnub koj rov qab tuaj na. Pais ib chim kuv tus tub los ces koj rov qab tuaj. Me ntxhais, rov qab tuaj. Yog tib tug ntxhais no ces yuav mus zoo, kuv tus dab laug tus ntxhais mas zoo tiag tiag li, yeej tsis zoo yam tib niag nyab npab no li. Ua dab tsi los tsis paub ua os. Cas hais los ces kuv ces twb yuav ntuav li os. Tub, koj los txog los? Tub, koj mas ntev tiag li os. Los, los, los txog no koj txiv. Tub los. Kuv hais rau koj tias niag nyab no kuv yeej tsis nyiam na, cas thaum ub koj yuav los koj yeej tsis qhia koj, koj nyiam ua ntej na. Koj yuav tib niag nyab npab no npab no nyob rau pem toj siab twb tsis paub dab tsi na, tus nplog twb tsis paub ua zaub mov noj, ua zaub los dawb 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 ntsev, ua mov los ua tawv tawv tawv, kuv yeej noj tsis tau los kuv tsis nyiam ib tug nyab li no na. Yog koj tsis muab xa mus ces qhia tias kuv yuav muab xa mus na. Thiab nws los nws yeej tsis paub ua teb lag luam, teb lag luam no lub qhab na nkawd xaj txog pua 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 mus xwb, nws yeej tsis paub los kom nws laj ntxi tsis peg li thiab yeej tsis paub ua dab tsi li. Yog vim cas koj tsis muaj qhov muag li, kuv twb hais tias kom koj kav tsij los, kuv mam li pais yuav dab laug tus ntxhais rau koj xwb ne. Yuav dab laug tus ntxhais yog ib tug neeg uas mus kawm teb chaws los yog ib tug neeg uas muaj laj lim tswv yim, koj lub neej tom ntej thiaj li yuav kuam maj. Koj paub tias txheej niam no na, yog txheej koob nab 2023 no lawm koj yuav mus yuav tau ib tug poj niam uas tsis paub dab tsi qab hau dab tsi los koj yuav muab neej yuav cas mus tau deb no. Koj niam txhawb koj ib leeg xwb txhawb tsis tau npaum na. Tab sis yog koj mus yuav tau dab laug tus ntxhais, kuv hais rau koj tias dab laug los pab koj txhawb koj lub neej, kuv los pab kuv ua koj niam los kuv yuav yog tus txhawb koj lub neej, koj lub neej thiaj mus tau ceev mus tau deb. Yog li ntawd txij no mus koj yuav tsis tau muab koj tus poj niam no xa mus vim kuv tsis nyiam. Nws yog tus nyab pab noj tsis paub los nug kuv tej xwm txheej no tsis paub los ua li has kuv tej xwm txheej no kuv tej leej num no loj li loj na, xa mus thoob lub teb chaws no na. Niam, koj tsis paub tias ua ntej yuav yuav ib tug nyab los yus kuj mam coob mam qhia tej no xwb ces. Kuv tsis sab pom li os, niam neb nyob tsev no ntshe nyob tsev neb sab sab yus na. Niam, ntshe kuv mus hauj lwm deb deb ntshe koj nyob tsev kuv hauj lwm sab sab koj thiab. Koj niam, sab sab koj mus hauj lwm no. Txij li no kev kaj siab mus txog qhov twg los lub ntiaj teb tshiab tshiab, muaj kev lom zem nrog rau txoj kev zoo siab. Neb puas nyob tsev na, kuv los. Kuv tso koj mus kawm ntawv, dab tsi no koj nyaj, kuv yeej tsis tau hnav koj tej ris tsho no, koj mus hnav na, tej ris tsho no koj hnav li no. Niam, tej no tej hnav cov xab pem siab xwb na. Tsis yog tias tsis muaj koj txiv los es koj yuav mus hnav li cas hnav tau los? Kuv tej nyuag kuv xa koj mus kawm ntaub kawm ntawv los mus tsis ua ib tug tub tsim txiaj, ua ib tug tub uas kab tsawg kab txwv li no, kuv ntsej muag dhau li no. Koj paub tias tej ris tsho no ris tsho poj laib cab qhov twg los xwb na, es koj yeej tuaj mus ib tug txiv neej na koj mus hnav tej koj ua tsis na los? Koj tsis saib zoo, koj tsis saib zoo yam koj mus ua tej no, kuv tej no coj ib tug neeg no li cas tias koj yuav ua ib tug kab txwv. Ua txiv nyab, cas koj ua tau tej zaub mov qab tag mus na, kuv ncaim mus txawm teb chaws tau koj mus ib tsis tau tej no li os. Niam, tej no tsis meej, neb los noj mov, txiv nyab tau tau mov. Niam, koj hais dab tsi no na, koj tsis paub tias tej txawm ua nyab ua qab li qab na, peb mus txawm teb chaws. Li os, tej zaub mov no qab koj mus no tau, peb xyoo yus tsis tau noj kev tsis noj thiab tsis txhob pem ntej txog niam los tej niag mus los tsis paub dab tsi tsis paub tej zaub mov xab pem tsis peb xwb yog tsis los pem tiam xwb tsis txhob pem ntej. Kuv twb hu rau dab laug tus ntxhais nws yuav tuaj ntsib koj, muaj hauj lwm no koj tham thiab neb yuav tau sib ntsib no. Es koj nyob twg los no thiaj dab laug tus ntxhais yuav tuaj, tsis txhob khiav mus twg na. Kom nyab npaj dej twb yog kom nyab npaj dej los rau peb sawv daws haus. Hos, nej puas nyob tsev os? Koj hais kuv tuaj dab tsi os? Tuaj los hais, tsuas kuv me tub los txog no koj tsis los kiag hauv tsev no tuaj. Me tub, tus dab laug tus ntxhais tus no na koj tsis paub tias koj mus kawm txawv teb chaws tau 5 lub xyoo no nws zoo nkauj npaum li cas tuaj na. Los me ntxhais, neb zaum no neb kav tsij mus sib tham na, sib tham nrog kom kuv tus tub tham kom kaj siab thiab tham kom zoo tshaj plaws na. Li koj tej niag no kuv tham tiag. Ua tsis mas koj twb los.